Chwng jotono saimano, thangnai salo ba miyago Citizenship Amendment Bill, je bill no kasuna bagwi Tripura haste wngthok ba pura North East wngthok joto thaini lukurok bwswk jora twi choba khlai lai tonglai. Abo miyano je Modi sarkarni je cabinet ba NDA ni je sarkar tongo, je ha kotoro tabuk je ha kotoro naikolwi tongnai je hapang, o hapangni cabinet miya gosi naharjakha o bill no. Hinkhe o bill tamo eba o Citizenship Amendment Bill tamo, abo kwbangma lukurokno tak phano sai maya kho, bishes khlai para amchaini phano eba chini Tiprasa jara sikla tongnai, college pori tongo, university pori tongo, aborokni bisingono kwbangma lukurok sai maya kho. Ang tini kwbangma chwrairok bai kok samani yagulo abo hai ang sai mankha ba WhatsApp tei text khlaimani yagulo sai mankha je Citizenship Amendment Bill tamo eba CAB tamo. Abo kwbangma lukurokno sai maya. Haboni bagwi ang o video kisa khlaimani, chini thani je chini je koktwma tongnai ba koktwma awai khlainai tongnai, aboni through tei ang norokno kisa abono sana muchungo, citizenship ba CAB tamo. Actually, je miya je cabinet o pass khlai rohorjak kha o bill, to o bill tabuk je parliament o thangna nangnai, parliament o jodi pass wngkhe se abo ain ba law te porinoto wngnai ba ain wngnai ba o bill karjokor wngnai. Hinkhe parliament o chwng sai mano Lok Sabha, Lok Sabha go BJP ni thani 303 jona MP already tongo. Hinkhe Lok Sabha go abo aramse o bill pass oi thangnai. Aboni bagwi kuno BJP rok wanaya. Phiyaba tabuk je Rajya Sabha tongnai parliament ni, wngkha o Rajya Sabha o bill thangkhe kisa kwchakai mano. Abo khe bumtwi hai tabuk je Rajya Sabha o je currently je MP tongnai ba total MP tongnai, abo wngkha nini 239 jon, ani aro kaisa je tongnai 239 jon moton o jaga MP tongo. Hinkhe aboni bisingo jodi o 239 jon ni MP rok jodi jotono vote rwkhe, hinkhe borok o bill pass wngna hinkhe o jaga o 120 jon mane support nangnai BJP ni. Ar 120 jon jodi vote rikhe, hinkhe o bill Rajya Sabha pass wng thanai, Lok Sabha to already MP tongo borokni thani, hinkhe abobo o jaga o pass wngnai. Hinkhe Rajya Sabha o hinkhe BJP ni thani 81 jon, mane 81 MP tongo borokni aro. Hinkhe tabuk borokni taibo o bill no pass khlaina hinkhe 39 jon MP nangnai, o bill jodi Rajya Sabha pass wngna hinkhe. Hinkhe chwng jotono nahar laijak, chwng tinibo nukha, Bormura eba Champaknagar o INPT rok lahar kasalaikha, rel lama kasalaikha, abo hai kheno juda juda political motha rok abono protest khlai lai tongo, kwbangma lukurokno abono protest khlai tongo kasulaina bagwi. Hinkhe je o bill o je saharjak kha je Afghanistan, Pakistan tei Bangladesh ni simi je lukurok Bharat ha kotor phainai, borok phaimani 6 month jodi borok o jaga o tongkhe, 6 year, sorry, 6 year jodi o Bharat ha kotor tongkhe, borokni thani kunu document kwrwi phano borokno citizenship rwjaknai ba Bharat ni borok hwnwi borokno gosi naharjaknai hwnwi o bill o sajak kha. So, aboni bagwi chini Tripura haste norok sai mano chwng twrwk twrwk khe bwswk khe komorwi tongo. Aboni bagwi jotono tabuk chwng kha khlaio, mwtairokni thanibo suri laio, jotono suri laio, God, mwtai, jeswk phano to je je believe khlaio, je Rajya Sabha o o bill jate kwchana twi. Thangnai bisio bo ba thangnai o bo abo kaisa cabinet o pass wngwi phaimani khe ba Rajya Sabha o o bill no kasui rohorjak kha, abo haino hai tabuk o bill phaikha. Hinkhe abo hinkhe basically Citizenship Amendment Bill. Abono kwbangma lukurok siya je Citizenship Amendment Bill tamo. Hinkhe o bill o abo haibo sajago je Pakistan, Afghanistan tei Bangladesh ni simi je soita community ba Hindu, Sikh, Buddha, Jain, tarpore abo hai jara dhormoni tongnai, o dhormo rokno o ha kotor phaikhe borokno citizenship rijaknai hwnwi o bill o sawi tongo. Abo wngkha Citizenship Amendment Bill.